je ne peux pas me retourner. Elle a beau m'appeler, je reste là, plantée devant la fenêtre, paralysée, happée par ce paysage si révolté. Le sexe du chaton, tout comme le ciel, pleure. Cette sensualité si pure qui s'abat sur ses toits blancs me fait oublier que je me trouve à Séville. J'ouvre la fenêtre pour observer de plus près. Dans la rue inondée, un embouteillage de bateaux qui essayent de se trouver une place au milieu des rigoles ou entre les pavés. À droite, contre le mur, un pêcheur s'est installé et a entreposé une échelle, au cas où un tsunami emporterait son cargo. Je lève la tête vers le ciel et je distingue une silhouette sur la lune avec un long fil noir qui descend et qui arrive presque à la hauteur des toits terrasses. Ah, oui, c'est le petit vieux qui est monté sur la lune et qui n'a jamais su comment redescendre. Il essaye de pêcher, mais sa canne à pêche n'est pas assez longue. Au loin, en bordure de ville, j'aperçois les champs de blé prenant la foudre. Quelle maladresse de la part du soleil, quelle trahison que de venir gâcher un tel spectacle. La foule trempée se bouscule au milieu des pavés. Un bébé tombe à l'eau. Un père de famille effrayé prend la fuite et abandonne son enfant. Une fumée grise s'échappe de la ville. La Macarena prend feu. J'ai une préférence dans la beauté de ce mirage. Là, au-dessus de la rue, perchée au milieu des pavés, la Vierge Marie contemple le tableau endiablé. Elle n'a pas abandonné son enfant, elle, mais des larmes de sang coulent le long de ses joues et viennent colorer l'eau des rigoles. Les quelques mots d'une chanson lointaine se font entendre. Sur le balcon d'en face, les pages d'un catalogue s'envolent dans le vent. Les murs tremblent. Le crucifix accroché au-dessus du lit tombe. Et j'observe la fin de la vieille d'en face, agonisant de tout son rouge. La magnifique Séville régale mes yeux de son plus rare spectacle en cette matinée de février.